Ian chinga da·o sokbaha. Ia niho rakai nok. Hi guys, natengairang. Hello, ripengrang, rimchaksote changsatai ia angni gitalgipa vlog video-ona. Dakeming ripengrang, anga da·alde, da·alba anga vlog video kangte nang·e dakeming na·simang niaibomo. Ima bachi angen, aro bachi sokanggen, anga na·songna tango mesok angaigen. Song niaibo skip ka·gija mo video-ko. Jong jong video-ko niaibo. Simang video-ko nion like ka·na gualpana ripengrang aro share ka·bomo. Aro na·song share ka·e dakchakbo. Jedakode angni video viral ong·na gita man·gen mo, viral-an ong·ja mingsan. Video tarienga anga dakde. Neng·e neng·e mo. Ong·ba like, view man·jaode. Eming da·o joljol chinga ong·katang namengjok ianoni. Mama manguni. Roram nakenga. Eming chinga roram nakenga, sakgnian da·ode. Dakeming ripengrang ian chinga Nalbari station-ona joljol re·baha mo. Em ian chinga da·o sokbaha. Ima na·song niaibo. Ai, uarangchiba ia mesoken mo. Ai, ua a·bri maiba ro·ong maiba a·briko susotgipachiba. Sepangchi. Saobarangde nikkujaengen mo, iarangkoba unasa mesok jolatengjok. Ong·jaode songtangni manderangde ninasa kuljajok da·nang. Ian resort. Dakeming ripengrang na·song video-ko niengon skip ka·gija enjoy ka·e nipabo mo. Jedakode angaba watch time-rang dakple nangenga jokona watch time-rangba on·tisa na·songni nianichi angna bariani ong·gen aro bilongen angna na·songni nieming watch time gapatode bilongen dakchakbeani ong·gen. Na·song video-ko niaibo, enjoy ka·angaibo mo. Na·songko nimanchakon video-ko nede aganjaenga, ong·ba watch time-rang anga koming aro unasa aganenga. Nina sikja ong·ode, gipin video-koba skip ka·e, maiba back ka·eming re·angaibo mo. Koba draja. Eba anga uan sepangchi sokbaengjok na·song. Anga mesokatgen. Ia chiangeming sepangchi. Dakple salraka mo. Ia na·song iarangkoba niangbo mo. Ia. Dakple sal ding·a. Da·ode salode roani ong·jajok mo dake indakgipa biaprangchide. Da·ode ian dikariode bachi roanina, chiringna, ia maiba darena dakgiparangchi roanisa ong·baengjok. Uan aue roani chi ka·sin ka·sinachi re·eming picnic-rang habijabirang cha·jole uan da·ode ian chio napsim napsim salgimik aue ronasa nambaengjok. Dakple sal ding·a jokona mo. Dakeming na·song niaibo video-ko. Ian sokbaha ripengrang jangchiona man·sa chinga. Sal lemaibenga. A·bri ong·on nakena. Ai, ua gitan. Ai, aganatbo. Ia gita re·anggen. Ia a·brichina. Dakeming. Photo ka·gen dakeming chinga. Mo. Ia gitan doanggen chinga da·o. Ia doangeha chinga. Hai, doangaibo ia chianggen da·o. Ka·sine doangaibo. Ia dakpile. Au, sal ding·a ripengrang. Dakeming da·o chini angpilainok chinga. Dakpile sal ding·a. Ia ro·ong dakpile chua mo. Rangchide ka·sinachim, rangchide ronade. Ro·ongba ding·a, konchakna man·jaenga chinga. Sin·kariosa namairi rona inode. Andi an·sengaia Robibar sal dakarang ode attamchi pakde dakpile mande bang·ajokona. Dakeming da·o ia gitan angpilainok chinga. Ian ai uanona kingking donganga mo. Re·silnakengjok chinga ianoni Nalbari train station-oni. Chal·akemin name nikja. Da·o chinga garirang patjok. Ianiko dakainok. Da·o ia gita chinga iangenga. Ia ramako ibasin chinga. Da·o ia ramako iangskaenga. Ia Damasnajoke. Chinga iang, ian nangchi dokan. Meghalaya rama gital. Nalbari mebo najokba ia. Ian rama gital iangenga. Damasona chinga soknakengaha. Da·o chinga iako ianggen ia ramako. Ia ramako donanggnok. Ia ramako ibagnok. Da·o ia Dokamcheng songona sokjok chinga. Dokamcheng dokan sokjokode chinga neng·takeming cha·anirangko cha·gen. Ian Dokamcheng dokan sokjok. Ia gitaba rama gisik ong·a. Ian chinga cha·anirangko cha·gen. Ia dokanon. Hi guys, natengairang. Dakeming ripengrang ian chinga da·o sokaha. Dakeming neng·takeming ian dokano chana mix cha·na neng·take. Dakeming chana mix cha·anggen. Dakeming re·angkugen nokchi. Da·si chinga ia gita re·bara. Da·o re·angkuade ia gita ianggen. Dakeming joljol na·song video-ko niaibo mo. Video-de ru·utjoha ripengrang na·song niaibo chakchike mo. Dakeming enjoy ka·aibo. Dakeming da·o ia nok ripengrang mo. Chana mix cha·eming. Ha? Nangko man·ja. Cha·borade. Man·ode ade 10,000 rang man·ode. Ra·galenani sninga. 500 ra·gen tangkan man·gijara. Alu muri. Obin jara sai. Thai, isang kabama. Thu thani thu. Jara. Garin phaya. Phaya hai. Chroknan changsangjamo. Ekdom sotekan. Ringabunga. Aptongko lanabuna erubuna. Dakeming ripengrang, anga ian nokona sokbapilaha. Dakeming da·alni video-de iasan. Dakeming nisoenggipa sakantikon mitela. Gipin video grongtaigen. Bye bye.